Onitsha don show. Legodu line. Efe enyero at all. Onitsha don show. Onitsha don show. Onitsha. Onitsha don show. Ndị Onitsha. Ah, una shake my leg o, my liver, my kidney. Egbegba. Omo, Onitsha, the plan normally na to do am great, but I don't know. Una no come do am great. Instead, una take am higher. Una come do am greater. Egbegba. Ah! Omo! Omo, this crowd go pain some people. This crowd go give some people sleepless night. You know, they no go sleep. They no go sleep at all. Sleepless night, na this crowd go give some people. Omo. Ah, you dey hear am o. Onitsha don show. They came out en masse. Oh, iya me, umbak, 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 umbak. Omo. Omo, omo, 2023 go shock o. When I mean shock, e go really shock. Yes. You know, when we dey see crowd like this, anytime Obidient gather, some people go like dey talk one word. You know, you get one statement say some people like dey make. You know, are you sure everybody there have their PVC? It's not just to come out to, many of them, they don't have their PVC. They don't have. They are just coming outside. Abeg, get out! When other people dey do the rally for other party, you no dey make this kind of statement. Na only when Obidient, only when they come out, na you feel, you say you go dey make that kind of statement. What do you mean you feel say people wey be say dey Peter Obi back? What do you mean you feel say they no get the PVC? What do you mean you feel say majority of people wey be say dey Peter Obi back, they no get PVC? But you feel say the other people dey the other parties, they get PVC. What do you mean you feel like that? No be Nigeria we dey? The way they take go register with the PVC, no be how we take go register too. Some of us will be old voters. Some of us, we don vote 2019, 2015. Some people dey see us say, we just nearly wake up. We be children. We just complete 18 years. We just go also for PVC. Some of us don dey vote come angrily. We don dey vote come angrily. The people dey vote come, we no just like them, but just put them. But 2023 na when we go take go vote who we really like from our heart, from our conscience. Oh, Omo, omo, Onitsha, una no really show. Ah, hey, hallelujah. No, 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 hallelujah. I don see Nasarawa, big shout out to them. I don see Benue State, big shout out to them. I don see for even Benin, big shout out to them. I don see for Etsako, Auchi, big shout. I don see for Warri. I don see for different, different, I go for Calabar, Port Harcourt, different, different, different places. El-Rufai for Kaduna, leave all those wey dey do. We'll talk that one later. Leave all those one. Make September end, enter now. When be say campaign go start officially, you go fit control police on the masses. You no fit do am now. Leave all those one. No worry, e go light. Very soon e go light. Leave am, leave am. Just calm down. All right. Our more blessings are very, very Obidient. Don't forget say mama, papa, pikin. Oh, papa, mama, pikin. Yes, remain obedient, abeg. Remain obedient. Stay obedient. Preach the news. Preach the gospel to different people. God bless you. Egbegba. This is Onitsha Obidients. No be mouth, we are out. This is the structure.